Aquí voy a hacer un video de, de la llanta que le entró un tornillo y lo voy a sacar para arreglarlo ahorita. Aquí compré un kit para arreglarlo. Según según este kit es para es nomás de temporal. Voy a ver si funciona. Va a ser un poco difícil sacarlo. Le voy a traer otro desarmador porque parece que esto no funciona. Ahí está, como pueden ver ya salió. Ahí está. Ahí está. Uno de estos, ya nomás me quedan dos porque ya había utilizado otros. También si funciona este porque este lo mete uno aquí. Ahí así. Se le echa un poquito del pegamento este. Los dos lados.
poquito duro. No quiere entrar. Ahí como pueden ver, está un poco complicado de meterlo. Pero ahí quedó. Aquí nomás ahorita lo voy a dejar así. Y ya después con una navaja le corto aquí lo que sobró, le echo aire y ya voy a ver si queda así. Pero así es como se hace. Está un poco complicado, pero todo se puede.